Singx Nzung nyei 16. Kuv mienh daux gaux nyei waac. Ndaawitv zoux nyei Singx Nzung. Ziouv aac, tov meih siemv bun cing yie maiv zoux dorngc, weic zuqc yie kungx zoux zingx nyei sic hnangv. Yie kaux Ziouv, hnyouv yaac maiv mbungh mbienv. O Ziouv aac, tov meih zaah mangc yie yaac seix yie. Tov kauv yie nyei hnyouv caux yie hnamv nyei sic, weic zuqc meih ziepc zuoqv nyei hnamv yie yaac dorh yie. Yie yaac zanc-zanc ei jienv meih nyei zien leiz yangh. Yie yaac maiv caux nduov mienh nyei mienh juangc jauv yangh, yaac maiv caux beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh zoux doic. Yie nzorng haic gapv zunv nyei orqv mienh, yaac simv nqoi mienh waaic mienh. O Ziouv aac, yie nzaaux yie nyei buoz bun cing yie maiv zoux dorngc. Yie yaac yangh huing meih nyei ziec-dorngh. Yie baaux nzung dor-ziec meih, nzamc jienv gorngv meih zoux nyei yietc zungv mbuoqc horngh nyei sic. O Ziouv aac, yie hnamv meih yiem nyei biauv, dongh meih nyei njang-laangc yiem nyei dorngx. Tov meih maiv dungx zorqv yie caux zuiz-mienh yietc njiec guaatv mingh, yaac maiv dungx zorqv yie nyei maengc caux daix mienh nyei mienh zuqc daic. Ninh mbuo nyei buoz zanc-zanc zoux orqv sic. Ninh mbuo nyei mbiaauc jieqv buoz kungx nzuiz nyaanh hmuangx hnangv. Mv baac yie ganh kungx zoux hnyouv zingx. Tov meih njoux yie, korv-lienh yie. Yie nyei zaux souv jienv ndau-baengh nyei dorngx, yiem zuangx mienh gapv zunv nyei dorngx yie oix ceng Ziouv.